Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws dua. Kuj yog hais tias tau ntev tsawv thiab uas tsis tau los thaij phom cua los yog los review phom cua rau peb cov phooj ywg uas nyiam nkag hav zoov hav tsuag sawv daws tau saib na yom. Ces hnub no kuj yog tias rov qab rub tau khoom los tshiab, yuav rov qab los review peb yav kav hlau no rau cov phooj ywg uas nyiam laij hav zoov hav tsuag tuaj nas tuaj noog ua si lom zem no yom, tau saib. Pub rau qhov tias nej cov xav tau los ho xom cai qhov twg los hu rau kuv laij na. Ntej rab no yog cov Condor K35 yom, cov nrab na, Condor K35, K yog K Indo na yom, tham alu, tsis tau nrau koob xoos na. Leej twg xav laij los hu rau kuv. Rab pem toj no yog cov K50, no yog cov K50 xees na. Seb leej twg xom cai los hu rau kuv laij. Khoom muaj phom xa na yom. Mos txwv yog cov dua lub, cov no cov dua lub na. Cov no yog cov MC nruab kav 88 yom, kav 88, tau tham alu, vau pab naib, xav tau vau pab noj los pov koj tau na. Rab no yog Tactical, Tactical nkas xees ngoj 2025 no. Twg xom cai los hu kuv laij na, vau Calicut na, vau zoo na, Calicut xim dub yog zoo na, cov dawb mas yog cov tsis zoo, tsis yog tsis zoo, cov tham mab das ntawd lawm, mas cov no cov zoo na, lub thun tham na yom. Tham alu, leej twg xav tau tham carbon koob USA los pov koj laij. Ho rab pem toj no kuj yog cov uas K2 rau vau pab noj na. Rab no kuj tsis tau txiav qhov plas yom, tsis tau txiav qhov plas. Zoo nkauj no na. Rab pem toj pem no kuj yog cov Terminator, M3 na, 2024. Ces yog tham alu, kuv rau tham alu yom, nyuam qhuav rub los tshiab tshiab, pov koj kiag xwb na. Cov no cov tawm tshiab no power yog 800 na, 840. Ho cov qub 2020 ntawd mas cov ntawd yog 700 tawm xwb yom, nws power tsis tshua muaj zog. Ho cov no power muaj zog na. Koob USA na, leej twg xav tau tham carbon los pov koj laij. Khoom ces muaj raws li no yom, seb leej twg ho xom cai qhov twg no los hu rau kuv laij na, khoom muaj phom xa na.